Уӕ хорз, ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон студийы Кокойты Анжела ӕмӕ базонгӕут абоны эфиры сӕйрагдӕр темӕтимӕ. Раразмӕгонд ӕрцыдысты хъӕууон хӕдзарады рӕзтимӕ баст проблемон фарстытӕ. Хуссарирыстойнаг делегаци хыгъд радта президентӕн Санкт-Петербурджы хуымгӕнӕн чемпионаты хайадисты хатдзӕгты фӕдыл. 12 август нымад цӕуы дыууӕ министӕм азы хӕсты фӕудыл. Фондзбонон хӕсты архайджыты мысинӕгтӕ 17 азы фӕстӕ. Историон бынтӕ бахъахъхъӕнын республикӕ хӕс цӕуы программа «Память поколений». Санкт-Петербурджы фӕцис Уӕрӕсейы хуымкӕнынӕй гом чемпионат. Йӕ фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕн уагъд ӕрцыд къорд кусӕгон фембӕлды Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады специалисттимӕ. Абон президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста хицауады уӕнгтӕ, кӕцытӕ ӕрыздӕхтысты Санкт-Петербургӕй. Уыдон радзырдтой сӕ фембӕлдты фӕстиуджытыл бӕстондӕрӕй Биазырты Стелла. Ӕндыгъд график ӕмӕ бафысгӕ бадзырдтӕ Хуссар Ирыстоны делегацийы президент Гаглойты Аланӕн радзырдта Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг хуымкӕныны чемпионаты Хуссар Ирыстоны делегацийы хайадисыны хатдзӕгты фӕдыл. Мадзалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министр Оксана Лутимӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны делегацийы раразмӕ кодта проблемон фарстытӕ, кӕцытӕ баст уыдысты хъӕууон хӕдзарады райрӕзтимӕ, афтӕ ма хъӕууонхӕдзарадон техникӕ сифтонг кӕнынимӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕнынимӕ. В рамках такой встречи участие принимали, принимало руководство Росагролизинга, Косов Павел Николаевич, подняли вопросы, связанные с предоставлением лизинга на территории Республики Южная Осетия. На второй день с представителями Росагролизинга мы уже подробно проговорили механизмы, которые будут реализованы для того, чтобы, значит, законодательно закрепить эти вопросы. И на текущее время прорабатываются вопросы, имеется в виду, прорабатывается механизм, значит, реализации такого лизинга на территории Республики Южная Осетия, исходя из того, что мы отдельное суверенное государство. Тадтаты Дзамболаты ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны лизингы системӕ бакӕнын фермертӕн ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕн фадат раттид нырыккон техникӕ ӕмӕ ифтонгадӕй пайда кӕнынӕн. Уагъд ма рцыд кусӕгон фембӕлд Абхазы республикӕйы делегациимӕ дӕр. Коллегӕтӕ ӕрдзырдтой ӕмархайды ӕмӕ хъӕууонхӕдзарады фӕдыздӕхӕны ӕмкуысткӕнады механизмтӕ ӕмӕ фадӕтты фӕдыл. Тадтаты Дзамболат ма радзырдта Ленинграды областы губернатор Александр Дрозденкоимӕ фембӕлды фӕдыл дӕр. Была проведена рабочая встреча уже с губернатором Ленинградской области, где мы принимали, опять же, значит, активное участие и в церемониях, которые были реализованы правительством Ленинградской области. Передали ваше приветствие губернатору Ленинградской области и пожелали, значит, победы на очередных выборах в губернаторе Ленинградской области. Президенттӕ ма фехъусын кодтой хъӕууон хӕдзарады министрадӕн кредит раттыны хатдзӕгты фӕдыл дӕр. Уымӕй размӕ президент бахӕс кодта, цӕмӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕуой ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хъӕууонхӕдзарадон техникӕ балхӕныны тыххӕй. На той неделе мы обсуждали этот вопрос, Константин Хасанович, что-то с этим вопросом мы затягиваем. Понятно, что сегодня депутатский корпус находится в отпуске, на каникулах. Но давайте этот вопрос ускорить и потом, когда выйдут на работу, соответствующие поправки, изменения будем вносить. Алан Эдуардович по этому вопросу докладывает, отработан механизм с Национальным банком, значит, будет предоставлен кредит в самое ближайшее время. Документы, они уже в высокой стадии готовности, в том числе с разговаривали с Минсельхозом и непосредственно с представителями Ирагропромсервиса. Значит, письмо от, как уже сказал Константин Хасанович, подготовили, ушло ходатайство банку, и также прорабатывается вопрос внесения поправок в государственный бюджет с целью предоставления государственных гарантий. Я думаю, что в течение недели, там, полторы, кредитный Кредитные средства и кредитная линия должна быть открыта Юрагропромсервис. Экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт радзырдта Мӕскуыйы йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фембӕлды фӕдыл дӕр, кӕцыйы рӕстӕджы дзырд цыд электроэнергийы ӕргътӕ ӕмӕ 2005-ӕм, 2030-ӕм азты паддзахадон программӕйы проекты фарстыты фӕдыл. На прошлой неделе было принято решение о том, что необходимо провести встречу с компанией Интеррау в офлайн режиме, в связи с чем выехал в город Москву для проведения соответствующей встречи. Основным вопросом нашей общей повестки общения с Интеррау это ценообразование для юго-осетинского предприятия, значит, по электроэнергии. Обсудили все в деталях. Помимо этого у нас состоялась рабочая встреча в Министерстве экономического развития Российской Федерации с ответственным секретарем Межправкомиссии. Есть небольшие аспекты, которые необходимо доработать и уже в финальной редакции направить госпрограмму на обсуждение и в парламент, и в федеральные органы. Президент Гаглойты Алан ӕвӕрццаг аргъ скодта делегацийы балцы хатдзӕгтӕн ӕмӕ банысан кодта республикӕйы аграрон секторы размӕцыдӕн Уӕрӕсейы профилон ведомствӕтимӕ интеграци ахсджиаг кӕй у, уый. Бязарты Стелла, Коцты Аида, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг, кӕцыйы агуырдтой дыууын азӕй фылдӕр лӕгмарыны тыххӕй, ахст ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ӕрвыст ӕрцӕудзӕн республикӕмӕ. Экстрадицийы процесс уагъд ӕрцӕудзӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕимӕ иумӕ. Фыдгӕнӕджы ӕрцахсын бантыст Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады иумиаг информацион-координацион центр, стӕй Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады кусджыты ӕмархайды фӕрцы. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры кусджытӕ горӕт Мӕскуыйы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уголовон фӕдагуырды сӕйраг управленийӕ сӕ коллегӕтимӕ иумӕ ацы аз цыппӕрӕм августы ӕрурӕдтой 1970 азы гуырд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы. Уый Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органтӕ агуырдтой Уӕрӕсейы Федерацийы 307 статьяйы ӕмӕ 105 статьяйы дыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ фыдракӕнд саразыны тыххӕй. Преступление произошло в декабре 2005 года. Джабиев произвел из автоматического оружия выстрелы в сторону служебной автомашины ОМОН МВД Южной Осетии, осуществляющей патрулирование улиц города в целях обеспечения охраны общественного порядка. В результате два сотрудника ОМОН получили огнестрельные ранения. Один из них, Джиоев, скончался по дороге в больницу. Ацы факты фӕдыл Цхинвалы горӕты прокуратурӕ байгом кодта уголовон хъуыддаг. Уый у адӕймаджы амарын, кӕнӕ барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕджы цардӕн зиан ракӕнын бафӕлварын. Афтӕ ма ӕхсӕнадон фӕтк кӕнӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл уыцы адӕймаджы закъонон архайды ныхмӕ лӕууын, кӕнӕ та ма ахӕм архайды тыххӕй маст райсыны нысанӕн дӕр. После совершения преступления Джабиев покинул территорию Южной Осетии и более 19 лет скрывался от правосудия. В ближайшее время задержанный будет экстрадирован в Республику Южная Осетия для привлечения к уголовной ответственности за совершенные преступления. Иумиаг информацион-координацион центры архайды рӕстӕджы ӕрурӕд ӕрцыдысты, барадхъахъхъӕнӕг органтӕ кӕй агуырдтой, ахӕм 52 адӕймаджы. Уыдонӕй Хуссар Ирыстонмӕ экстрадицигонд ӕрцыдысты авдӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ та ӕртӕйӕ. Чертхъоты Регина, Туаты Давид, Мӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны фӕарӕхдӕр сты телефоны фӕлитойты бадзурыны цаутӕ, кӕцыты нысан у банчы хыгъдӕй фӕрӕзтӕ расайын. БСБ-йы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕлитойтӕ спайда кӕнынц алыхуызон фӕтхалӕн митӕй. Банк ма ноджыдӕр иу хатт сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй уой лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ма суой сӕ амӕттаг. Хи сӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн бар нӕй картӕты бӕрӕггӕнӕнтӕ сын хъусын кӕнын ӕмӕ ӕнӕзонгӕ адӕймӕгты амындмӕ гӕсгӕ приложениетӕ ӕвӕрын. Если звонящий вам начинает рассказывать про некий безопасный счет, запрашивать код доступа в личный кабинет или коды для совершения перевода, это мошенники. Злоумышленники еще могут выявить себя, если предоставляют в мессенджерах вам удостоверение личности, подтверждающее. Это подделка, как часто бывает. Зачастую мошенники ведут себя очень настойчиво, агрессивно, не дают времени на подумать, осмыслить ситуацию. В этом случае, если у вас возникли сомнения, то, что звонок идет с банка, Необходимо прекратить разговор, позвонить в банк по телефону, который указан на обратной стороне вашей банковской карты. Если же вы все-таки произвели какие-то действия, предоставили какую-то информацию, прежде всего необходимо прекратить все активные сессии, выйти из личного кабинета, удалить все неизвестные подозрительные приложения. Далее зайти обратно в личный кабинет, проверить счета и заменить все пароли. Также вы можете заблокировать доступ временно в мобильное приложение через банк. Абон дыууӕдӕсӕм август нымад цӕуы куыд хӕсты фӕстаг бон. Уыцы бонты мысинӕгтӕ цӕрынц 2 000-ӕм азы августы ӕвирхъау цаутӕ чи бавзӕрста, уыдоны зӕрдӕты. Ӕмӕ сӕ дзурынц адӕмӕн, цӕмӕй нӕ зӕрдыл дарӕм ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстам сӕрибармӕ цӕуыны фӕндагыл. Нӕ уацхӕсджытӕ ацы бонты ӕртымбыл кодтой бирӕ мысинӕгтӕ. Фембӕлдысты ӕмӕ ныхас кодтой хӕсты хайадисджытимӕ ӕмӕ дунемӕ раст информаци кӕй фӕрцы хӕццӕ кодта, уыдонимӕ. Мысинӕгтӕ дарддӕр кӕны Тыбылты Эльвира. 2 000-ӕм азы августы хӕсты цаутӕ рох не сты, уыцы уӕззау бонтӕ чи бавзӕрста, уыдонӕй иуӕй дӕр. Горӕт хъайтар Цхинвалы Сталины уынгӕй Советон уынджы онг басыгъд кӕнӕ ныппырх алкӕцы дыккаг хӕдзар дӕр. Это обстрел с первого на второе число, когда город из автоматического гранатомета обстреляли из турецких броневиков. Дыууынӕм азты хӕстон архайдтыты ветеран Къадзты Гинойы та 2 000-ӕм азы бахъуыд йӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райсын. Йӕхӕдӕг куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ йӕ хӕст ӕрӕййӕфта уӕрӕсейаг журналисттимӕ иумӕ. Уыдон ӕм уыдысты уазӕгуаты. Буквально 6 числа корреспонденты НТВ и Первого канала находились у меня. Значит, мы поехали снимать кадры, где ОМОН дал хороший отпор бойцам грузинских спецслужб в селе Авневи и Нули. Къадзты бинонты хӕдзар дӕр ныппырх, фӕцӕф сты йӕ фыд ӕмӕ йӕ сыхӕгтӕ. Ну, 9 утром уже была тишина, и буквально был один взрыв, где вот мой сосед Алан Атаев был убит. Там даже молодой российский солдат, который зачистку, когда мы делали, даже в обморок упал от увиденного. 2 000-ӕм азы августы хӕсты Хуссар Ирыстонӕй дунемӕ информаци лӕвӕрд цыд информацион агентад Террас ӕмӕ Осинформы уылтыл. Осинформӕн уӕд къухдариуӕгад кодта Бететы Юри. Ацы сайтыл иууыл ӕппӕт дуне дӕр зыдтой, Хуссар Ирыстоны зӕххыл цы трагикон цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл раст ӕмӕ бӕлвырд информаци. Седьмого все и началось. В 12.35 начался обстрел градами, и он не прекращался до 4 часов. И по городу было выпущено 2000 снарядов град. Там 8 вот были сожжены и разрушены. Конечно, такого не должно повториться никогда, потому что человек живет один раз, и, наверное, он должен прожить как-то в спокойствии, согласии со с другими народами. 10 августы Хуссар Ирыстоны территоримӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ райдыдта Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны фӕдыл операци. Нӕ хӕстонтимӕ иумӕ республикӕйы территори сыгъдӕг цыд гуырдзиаг ӕзнӕгтӕй. 12 август нымад цӕуы хӕстон архайдтытӕ фӕуыны боныл. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Проект «Память поколений» фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны райдыдтой мемориалтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Программӕ арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй. Йӕ нысан у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историон мысынад бахъахъхъӕнын. Проекты фӕлгӕтты Знауыры районы ӕрывнӕлдтой цыртдзӕвӕнтӕ среставраци кӕнынмӕ. Ахӕм куыстытӕ цы хъӕуты баконд ӕрцӕудзысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Программа фӕлтӕрты ном мысынӕны фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны активонӕй реставраци цӕуынц Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕстимӕ баст историон бынӕттӕ. Ацы хъӕппӕрисы фӕлгӕтты ӕххӕстгонд цӕуы егъау куыстытӕ советон салдатты сгуыхтдзинад сӕнусон кӕныны нысанӕн. Знауыры районы ныридӕгӕн райдыдта цалдӕр мемориалон комплексы реконструкци. Шиндарайы хъӕуы ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой, райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау тохы чи фӕмард, уыцы хӕстонты номыл цыртдзӕвӕн. Ацы монументӕн ис канд историон нӕ, фӕлӕ ма хъӕуы цӕрджыты культурон ахадындзинад дӕр, у хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдайдзинады символ. Реставрацийы рӕстӕджы пайдагонд цӕуынц нырыккон ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ ахъаз сты цыртдзӕвӕны ӕцӕг хуыз бахъахъхъӕнынӕн. Ӕвзӕр уавӕры уыдис. Мӕнӕ иумӕ сӕрӕвнӕлдтам. Реставраци дӕр сарӕзтам. Мӕнӕ нӕм брусчатка дӕр хъуамӕ сӕвӕрӕм, йӕ алыварс кафель дӕр, йе рбахизӕнтӕ дӕр рӕсугъд. Афтӕ ма нӕ хъӕуы лавочкӕтӕ дӕр сӕвӕрдзыстӕм, рухсытӕ дӕр. Цӕмӕй мероприятитӕ хорз ӕмӕ рӕсугъд уа. Афтӕ ма мӕ фӕнды зӕгъӕн, хъӕуы адӕмджы кусынч, молодежь, волонтертӕ дӕр ис, афтӕ чи рбасӕн байдауы нӕ сидӕртӕ хъӕуы байдауы, кӕм нӕм сӕ къух фӕдаргъ кӕнын байдауынц. Ибон ам куыстой лӕппутӕ ӕмӕ сын сыхаг сылгоймаг даже кӕрзынтӕ дӕр скодтой, том хъӕубӕсты ахӕм хорздзинад рӕзы. Цыртдзӕвӕны реставраци у ахсджиаг къахдзӕф историон ном бахъахъхъӕныны ӕмӕ ӕхсӕнады монон намысон хӕзнатӕ фидар кӕныны хъуыддаджы. Ацы программӕйы фӕлгӕтты ма ивд цӕуы плиткӕ Знауыры скъолайы кӕрты Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иваны цырты раз дӕр. Ам ма ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзысты цырты ӕмӕ скъолайы алыварс дӕр. Райста мосы брусчаткӕ нӕхи къухтӕм, цӕмӕй йӕ саразӕм. Мӕцхъавройыл пъаунӕрдыгонӕй куыд дынут уӕхуыдтӕг дӕр, цӕмӕй йӕ раз, йӕ кӕрт, йӕ бахизӕны срӕсугъд кӕнӕм. Мӕнӕ нӕм глава администрацийӕ ӕрбахӕцыди, цӕмӕй дам ӕй первый сентябрмӕ срӕсугъд кӕнӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ нӕуӕг брусчаткӕмӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ хорз нысӕнттыл ахуыр кӕной. Бынӕттон адӕм сты, бынӕттон лӕппутӕ сты, нӕ зивӕгӕй кусынц, мӕ боныгъӕд дӕр нын нӕ къух саразджен исмӕ хъуамӕ сыздавад кӕнӕм первый сентябрмӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц проектмӕ гӕсгӕ, сӕрмагонд дурӕвзаргӕйӕ хуыздӕрыл нымад цӕуынц ихсыд ӕмӕ уазалӕн фӕразон ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕн сӕ бон у тыхджын уӕз ӕмӕ ӕвзӕр климаты уавӕртӕ уромын. Ацы куыстытӕ фадат дӕттынц канд бӕстыхайы ӕддаг бакаст сног кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕрбацӕуджытӕн ӕнцондӕр ӕмӕ ӕдасдӕр уавӕртӕ саразынӕн дӕр. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы фӕзынд нырыккон теннисӕй хъазӕн фӕзуат, кӕцы ныридӕгӕн дӕр ссис популярон ацы спортхуыз уарзджыты хсӕн. Къорд саразыны инициатор у нӕ республикӕйы ӕмбӕстаг Босыкты Сергей, кӕцы йӕхӕдӕг тынг уарзы теннис ӕмӕ йӕ фӕнды фылдӕр адӕм ацы спортыл фӕцайдагъ кӕнын. Ацы хъуыддаг йӕ къухы куыд ӕфты, уымӕн ӕвдисӕн ссис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Хӕрзӕрӕджы нӕ горӕты фӕзынд ног спортивон фӕзуат, кӕцыйы бынӕттон энтузиасттӕ сарӕзтой теннисӕй хъазынӕн. Ам нӕй профессионалон астӕрд ӕмӕ бӕрзонд хызтӕ, фӕлӕ фаг у хъаз сӕ зӕрдӕмӕ тынг кӕй цӕуы, уый дӕр. Хуымӕтӕг арӕзт кӕй у, уымӕ нӕкӕсгӕ фӕзуатмӕ ныридӕгӕн дӕр ӕрбацӕуынц бирӕ адӕм, йӕ къухмӕ фыццаг хатт ракеткӕ чи райста, ахӕм сывӕллӕттӕй суанг хистӕрты онг дӕр, кӕцытӕн ӕхсызгон у ӕнӕзынаргъ абонементӕй дӕр сӕ уарзон спорты хуызӕй ахъазын. Импровизацигонд фӕзуат саразыны хъуыды фӕзынд Босыкты Сергеймӕ. Сӕрды йӕ ахуырӕй хӕдзармӕ ӕрцӕугӕ, ныр цалдӕр азы уый йӕхицӕн ӕмӕ йе мгӕрттӕн саразы бынат теннисӕй хъазынӕн. Мы сюда приезжаем, привозим с собой четыре ракетки, мячи, вот эту сетку тоже привезли с собой. Ну и все остальное тоже. И прошлые 2 года мы играли на Альбионе, на баскетбольной площадке. А сейчас вот мимо проезжали спортшколу, увидели вот это место. Сергей ӕмӕ йе мбӕлттӕ спортивон скъолайы администрациимӕ баныхас кодтой, цӕмӕй сӕ бӕстыхайы фӕстӕ цы фӕзуат ис, уырдӕм бауадзой. Сергей йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ теннисӕй хъазынӕн уый у иттӕг хорз бынат. Августы райдианы уыдон фӕзуаты сныв кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нысӕнттӕ ӕмӕ дзы байтыгътой хыз дӕр. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ам алы бон дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц спорты ацы хуыз чи уарзы, уыдон. 5 августа нам дали ключи, спортшкола нам выделила ключи. Мы отмерили все линии мелом и прошлись краской. Это все было 5 августа, и уже вечером здесь был наплыв людей огромный. Здесь было человек 20 примерно. И с каждым днем сюда просто проходят мимо, проходящие мимо люди, кто-то заходит, интересуется, потом приходят, играют. Вот постоянно кто-то подъезжает, хочет сыграть. Сӕйрагдӕр у адӕймаджы фӕндон, саразӕн та ис цахӕмфӕнды уавӕртӕ дӕр, зӕгъы Сергей. Куы рталынг вӕййы, уӕд ардӕм ӕрбамбырд вӕййынц, теннисӕй хъазын чи уарзы, ахӕмтӕ. Се хсӕн вӕййынц, ӕввахс хӕдзӕртты чи цӕры, уыцы сывӕллӕттӕ дӕр. Партиты хсӕн улӕфтыты та Сергей ӕмӕ йе мбӕлттӕ сывӕллӕттӕн фӕамонынц ацы хъазты сусӕгдзинӕдтӕ. Я живу здесь близко, недалеко. Мы с друзьями приходим вечером здесь поиграть в теннис. Я не умею играть в теннис, но я прихожу сюда, чтобы научиться. Я не умею играть в теннис, но я сюда прихожу с друзьями, чтобы научиться. Импровизацион къорд та дзурӕг у, адӕймаджы исты куы бафӕнда, уӕд йӕ къухы ӕнӕмӕнг кӕй бафтдзӕн, уый хауы спортмӕ дӕр, ӕрмӕст дӕ бафӕндӕд ӕмӕ архайын райдай. Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонгӕ ут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгасӕст Къуайсайы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 11 ивгасӕст рауардзӕн чысыл къӕвда. Дзауы районы дӕр уыдзӕн ивгасӕст рауардзӕн чысыл къӕвда бонӕй уыдзӕн 22 градусы, ӕхсӕвы 14. Знауыры районы та уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы дӕр 25. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 24 градусы, ӕхсӕвы 15 кӕсдзӕн хур. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд бонӕй уыдзӕн 24 градусы, ӕхсӕвы 15. Сымах кастыстут информацион рауагъд абонмӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.